Федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра усӑ курмасан регион ӑна ҫухатать, малашне те пулӑшу илме ҫӑмӑл пулмӗ. Ҫавна май республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура ҫӗнӗ строительство объекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри патшалӑх тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи объектсен строительстви валли федераци уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 5 миллиард та 400 ытла миллион тенкӗпе танлашать. 9 уйӑхри кӑтарту тӑрӑх 4 миллиард ытла укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Инна Антонова теветкеллӗ объектсем пуррине палӑртрӗ. Тӗп хулари Мускав кӗперӗ, Чӑваш этнопаркӗ. Федераци укҫипе вара вӑхӑтра усӑ курмасан каялла тавӑрса памалла. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран куҫарас енӗпе хальлӗхе укҫа-тенкӗн 32 процентне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Строительство министрӗ Олег Марков ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлессине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тума хушрӗ. Подрядчиксем килӗшӗве пӗрин хыҫҫӑн тепри чарса лартни пулмалла мар. Кунтах коррупциллӗ ӗҫсем тӑвасси те пулма пултарать. Кашнийӗн хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.